Mir musse méi schéissen. Mir waren zu 12 um Terrain, dat ass kengem opgefall an mir hunn awer zwéi Goler Natierlech ass et eis opgefall, mee mir soen einfach näischt. Zwee Arbitteren an da soe mir, wann zwee Arbitteren um Terrain kënne stoen, da kënne mir och mat 12 Mann Et war grad déi Zäit, wou deen een Arbitter op d'Toilette war. Jo, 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 an dofir, dat war en takteschen Zuch, deen ass awer elo net esou opgaangen, leider. Jo, also wéini kënnt elo en neien Trainer? Ech froen dech dat all Joer. Ma wann ech, wann, wann de Fouss erëm fit ass, dann wäert en aneren dat Gëtt da iwwerhuelen. Spillertrainer? Jo, oder Spillertrainer, jo, jo. Spillertrainer, taktesch Muss elo mol Finessen. kucken, dass mer erëm e bëssen an de Match fannen. Jo, an. Méi weess ech net, mee voilà, elo konzentréiere mer eis emol op d'Drénkpaus an dann. Wat kann ee soss nach vun domme Froe stellen? Hat der Trainer gesagt, mach Tor, hab ich Tor gemacht. Hat der Trainer gesagt, mach Tor, hab ich Tor gemacht. Ja, ja, ja. Ja. Lukas Podolski, Gedächtnisdöner. Ech hunn dat just zu der falscher Ekipp gesot. Ja, jorelaang Erfahrung an hei jorelaang aner Erfahrung. Ja, muss ee mat deene Poppen dann ze dinn huet. Mir hunn et net schlecht gemaach, mir haten eis Chancen. Elo muss de Ball just nach an de Filet, ne? An de Filet an d'Pan. An de Filet. An de Filet an d'Pan, genau. Dat ass da fir nom Match.